Чалахай чарых кӱннең, аарлығ чир-суғҷыларыбыс, алғыстапчабыс сірерні прай кӧңнібістең пу мындағ ӱлӱкӱннең, устарың уламох пик ползын, ідӧк ле тоғыныңар кӱстіг иде. Піс амды читіріп пирербіс сірерге пір сарын, ол «Ӱлгерімнің сарыны», хомзын адалча, аны пас салған пістің Ӱлӱнек Ивандаев, не ол, упчы, ікінҷі сарыны ағын устар. Алғыс ползын, пістің ӧбекелерібіс, ағай-іҷелерібіс часхызын, ам часхы килді тирге чарир, ағын хустарды удурлаҷаңнар сарыннардаң, тахпахтардаң, ырлардаң. Піс ам читіріп пирербіс андағ ох сарын, «Ағын хустар».